Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ena bogi ni siga edaidai ni rawa ni keimami mai sota tale ena matamuni. Ni vosa vei keimami, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai ni da mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo ka ena bogi nikua, me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka taumada ena loma ni koro vakaturaga, vinaka vakalevu na yalovinaka. Kena mai vakayacori tiko na veiqaravi na yakavi nikua. Au kila tiko ni kaya tiko na Turaga na veika e vakayacori vei ira na nona tamata, sa vakayacori tiko vei koya. Au na kaya na luvuci ni yaloqu niu raica na yalo ni veikidavaki kei na veivakataukeitaki mai vakayacori ena yakavi nikua. Sa noqu masu tiko me na qai vakayacora ga na Kalou na ka e dodonu me vakayacora. Me vaka na dina ni nona vosa ga ki vei keda, ni dua na bilawai e soli vei ira na noqu tamata, ena drau na kena isau. Ia sa sivita na bilawai na veivakaturagataki. Au sa masu tale tiko ga vua na Kalou me na dolava na lomalagi, me rawa ni vakadinadinataki kina ni o koya e Kalou ga ni nona vosa. Vinaka saka vakalevu na yalovinaka. Au vakavinavinakataka saka tiko na gone turaga na italatala ni Assemblies of God. Au kaya tiko na cauravou ni o ni veitokoni tiko mai ena imatai ni bogi me yacova nikua. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ni na dina ga na nona vosa, se mani vakacava na noda duidui vakaisoqosoqo lotu. Ena yaco ga na gauna me na duabau ga na qele ni sipi, duabau na kena ivakatawa na Turaga o Jisu Karisito. Vinaka saka vakalevu turaga na talatala. Au vakavinavinakataki saka tale tiko ga na gone turaga na ivakatawa. Bula sia turaga na ivakatawa. Vinaka vakalevu na yalovinaka na mai veitavaki tiko ena yakavi ni siga nikua. Ni bula vinaka saka na lewe ni vanua vakaturaga oqo. Au se dau mai exercise tu ga ni se tu na mataivalu ena veidelana oqo i Malenabelo. Au sa qai mai butuka sara tu ga na itaukei ni veidelana oqo na loma ni na koro vakaturaga oqo kai Koronasau. Vinaka vakalevu sara na yakavi vinaka edaidai. Au marautaka na noqu yaco mai na yakavi nikua meu mai vakaitavi. Siga Vakaraubuka au tiko mai na dua na semina vei ira na mataivalu. Keirau lai vakaitavi ruarua tiko kina kei Radini. Au vakaitavi tiko vei ira na turaga ni valu. Ka vakaitavi tiko Radini vei ira na Radini turaga ni valu. Na qai oti tiko na soqo na bogi ni Vakaraubuka. Mai dua tiko na breakfast na noa i Cuvu. Au tiko voli mai Suva na noa, kau vakaitavi tiko nikua mai na Dome. Au sa vakusakusa tiko mai meu mai vakaitavi, tukuni tiko vei au na bogi ni na turaga na italatala qase e dodonu me vunau na bogi. Na koya e sega sara ni rawa na vunau ni luvu sara ga na loma ni rara. Ia au sa masu tiko mai vua na Kalou me na vakarautaka na draki me rawa ni da na mai veirogoci domo ena yakavi nikua, me da rogoca kece na domo ni Kalou. Na yakavi nikua. Na yakavi nikua. Ni vosota, au vinakata me vakalevu vakalailai. Sa mavoa tiko mai na domoqu. E qai vakalailaitaki tale na rorogo sa na dua na tamani mavoa levu. Se tu e levu na veiqaravi me na qaravi ena macawa mai qo. Au na gole sara tiko i Togavere, mai Rakiraki, Ba, mai Nadi, ena macawa mai qo. Oya na gadrevi kina me lako vinaka tiko na domo ena yakavi ni siga daidai. Na yakavi nikua au na vunau tiko ena dua na italanoa rogo levu ka tiko ena Joni wase 5. Ni da vakawilika na vola i Joni, eda raica na nona tuvalaka vakavinaka o koya na nona italanoa. Ni da vakavulica na iVola Tabu e tiko kina e va na ivakatagedegede ni bula vakayalo. Sa vakatokai beka vavalagi the four level of intimacy with God. Niu tukuna au na vosa na intimacy, kena ibalebale a close friendly relationship with God. Ena Veiyalayalati Makawa e dua ga e yaco na ikatolu ni ivakatagedegede, ya o Josua. Ka dua tale ga e yaco na kena ikava o Mosese. Sega ni ivakatagedegede ni bula vakayalo oqo niu qase levu. Sega, qo e dua ga na post. Niu mate nikua e dua tale na mai qase levu ena All Nations, ena vinaka cake vei au. Baleta na nona matanitu na Kalou, sega ni dua kina na leqa. Sa da sosovitaki oti kece tu. Au waraka ga noda lesu me lako mai ko sa vakarautaka tu na Turaga. Ia ni da yacova na ivakatagedegede ni bula vakayalo ya vei Mosese, e biuta e matana na Kalou e dua na iserau me rere vakadua o Setani ni raici Mosese. Sega wale ga ni o Setani, ira kece tale ga na Isireli. Koya e ka dina na nomu qarauna na nomu bula vakayalo. Sega ni ka me caka tu ga me rawa. Mo kila ni talave cake tiko na nomu bula vakayalo ena veivakatagedegede ena saravi kina na Kalou. Ia na Veiyalayalati Vou e tolu ga ratou lai yaco ena ivakatagedegede ni katolu ni veiwekani, se the third level of intimacy with God. O Jemesa, o Pita kei Joni. Na veivanua tale ga sa dau tiko kina na nona veinuitaki na Kalou. Ka nuitaki keda me da vakayagataka na yacana, me saravi na Kalou ki na noda bula, kei na veika lelevu e rawa ni vakayagataki keda kina na Kalou. Meu tukuna tale, sa kena bibi duadua na noda qarauna tiko ga na noda bula vakayalo. Na veimatalotu cava eda lewena, era isoqosoqo lotu vivinaka taucoko. Ia sa na vakatau na nomu vakaio mo qarauna tiko na nomudrau bula. UK raised defence spending. It's absolutely brilliant to see that there's an array of jobs in this sector that anyone can go into. I'm very proud to be in it. I feel like it's very comfortable for me moving from the military into this role. It's given me an opportunity, you know, to build a family with a partner, get married, buy Vakaio mo qarauna tiko na nomudrau bula ni veiwekani vinaka vata kei na Kalou. Your personal relationship with God. Na ikava ni ivakatagedegede ni bula vakayalo ena Veiyalayalati Vou, e yaco duadua ga kina o Joni. Ke na qai raica na ivola i Joni, sa ivola dina sara ga ni ivakatagedegede ni bula vakayalo ya. Ka vola kina o koya na Kosipeli Joni, na imatai, ikarua, ikatolu ni vola i Joni, kei na iVakatakila. Me vakaraitaki koya na Kalou ena iVakatakila vei Joni ena nona Patimio. Ni da raica na ivola i Joni, na Kosipeli, na nona tuvalaka vakavinaka, matai ni wase, e tukuna kina o koya na Vosa. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Sa rau sa dau tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. Sa Kalou na Vosa, sa yaco me tamata na Vosa. Ya o Jisu Karisito. Karua ni tikina sa saravi kea na veivakurabuitaki mai na wai ga ki na waini, na Joni wase 2. Nodra sa vakila na bula ni dredre ni sa baca na waini. Qai lako o Meri qai kaya o koya vei Jisu, sa sega vei ira na waini. They are running out of wine. Qai vuki o Jisu qai kaya, cava vei iko vata kei au, se bera ni yaco mai na noqu gauna. Qai kaya o Meri vei ira na tiko i kea, na ka kece ga e kaya, dou cakava. Whatever he says to you, do it. Ni o vinakata na vosa oqo na miracle, na ka kece ga e kaya vei iko o koya mo na cakava. Ke sa tukuna vei iko o koya tabu, vakatabuya. Ke sa tukuna o koya vei iko me biu, biuta vakatotolo. Baleta ena cakacaka o koya, ena nona vosa, Jeremaia 1:12, niu wanonova tiko ga na noqu vosa meu vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Joni wase 3, rau sa sota kina kei na dua na doctor ni Vola Tabu, dua na principal ni Bible school, o Nikotimo. Qai lako yani o Nikotimo na bogi, koya sa doctor ni Vola Tabu, principal ni Hebrew Bible School. Dua na ka qai vakataroga tiko o koya. Na duidui ni ka e yaco tiko ena bula nei Jisu kei na nona bula o koya ni sa principal ka dau ni veituberi tu ena iVola Tabu. Qai kaya o koya vei Jisu, au kila ni o ni lako dina ga mai vua na Kalou. Baleta e sega ni dua e rawa ni cakava rawa na cakacaka mana o ni cakava tiko, kevaka e rau sega ni tu. My only child has been taken. Now they're coming after us. I need a weapon, man. All you got is goddamn nunchucks. Cool out. One battle after another in cinemas now. Na o ni cakava tiko, kevaka e rau sega ni tiko vata kei na Kalou. Qai kaya o Jisu vei koya, kakua ni kurabui, niu na tukuna vei iko e dodonu mo na sucu tale. Kevaka o sega ni o na sucu tale, o na sega ni o na raica rawa na matanitu ni Kalou. Unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. The word unless, it's a condition. Condition qo, Nikotimo, iko diva tiko na signs and wonders, na miracle au vakayacora tiko qo. This is the condition. You must be born again. Joni wase 4, rau sa sota kina o Jisu kei na marama ni Samaria. Ka ofataka kina o Jisu e dua na wai. Tukuna o Jisu vua na marama oqo, ke o solia ga mai vei au na wai qori, au na qai solia vei iko e dua na wai. Matai, o na sega tale ni o na lako mai ke mo maitaki. Kena ikarua, ni o na gunuva, o sa na sega ni na qai via gunu tale. Kena ikatolu, au na sigi solia vei iko e dua na bilo wai, e dua na tobu wai. Kena ikava, e mata ni wai sega ni lako sobu se maca sobu, mata ni wai tovure, sega ni tovure na bula oqo, tovure kina na bula tawamudu. Tukuna na marama oqo, solia mai vei au. Ni solia saka mai vei au na wai oqori. Sir, give me that water. Tukuna o Jisu vei koya, lai kaciva mai na watimu. Sega saka ni vakawati. Sega li ni a lima na watimu. E liu koya drau tiko vata qo, sega ni watimu dina. Sa qai kila na marama oqo ka ni luvai wale tu na nona bula vua na Kalou. Kaya kina o Jisu, dua na taga ni vosa na Joni 4:23. Ni sa o tukuna na marama oqo, keimami sa lotu, keimami dau qarava na ulunivanua o Kerisimi, na Kalou qara i Jerusalemi. Kaya o Jisu vei koya, Joni 4:23, sa dina ni o ni sa lotu, e se vaqaqara ga na Tamada. E vaqara o koya me vaqo era sa lotu vua. Matai ni ka mo kila ni yalo na Kalou. O ira kece era sa via lotu vua, dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. God is spirit. O koya tiko e yasamu qori. Iko sega ni raici koya, koya raici iko. Voleka sara o koya, au na isulu tokara. E sega ni voleka o koya baleta me mai tukuna vei iko ni Kalou. E voleka o koya me sotava na ka o na lako curuma tiko. God is spirit. And those who worship him, it's a must. Must worship him in spirit and in truth. It's not an option. It's a must. Joni wase 5, au sa na vunau kina na yakavi edaidai. Ni a lako tiko o Jisu ena dua na solevu. This is amazing. Diabetes never stopped me, it just gave me more to worry about. But Omnipod 5 works with my sensor to deliver insulin automatically, helping keep me in range. And it's waterproof. Levu. Na solevu ni tatamusuki. Se vakatokai tiko the Festival of Harvest. E dau vitu na siga na kena marautaki tu na tatamusuki. Era lako mai na Isireli taucoko me ra mai soqoma na nodra Kalou ena ka lelevu sa ra tamusuka. Qai lako tiko yani o Jisu ena bati ni keliwai qo mai Pecisaita. E davo tiko e dua na cauravou se turaga. Rawa ni da kaya ni cauravou, rawa ni da kaya tale ga ni turaga. Baleta sa yabaki 38. Davo tiko o koya ena bati ni wai qo, qai taroga vei koya o Jisu, o via bula se segai? Au na vunau tiko ena tikina e 6. Ni sa raici koya o Jisu a sa lomana. Joni 5:6. Ni sa dede na nona davo, a sa kaya vua, o via bula se segai? Tukuna na kena vavalagi, when he saw him, he knew that he was in that condition for a long time. and ask him, "Do you wish to get well? Or do you really want to be well?" Koya au na via vunau tiko kina nikua. Ena dua na ulutaga lekaleka, rogoca, na bula e tiko ga vei Jisu. Na yasa ni bula cava o vaqaqara bula kina? Bula vakailavo, bula vakamatavuvale, bula vakabisinisi, bula vakavuli, bula ni veivakatorocaketaki, na bulabula vinaka ni yagomu, na bula e tiko ga vei Jisu. Sega ni tiko vua na tamata, sega ni tiko e vuravura, sega ni tiko tale e dua na vanua. Cakacaka 4:12, kaya tiko na iVola Tabu, ni sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, me rawata kina na tamata na bula. Jone 14:6, o yau ga na sala, o yau ga na dina, o yau na bula. Sega tale ni dua na torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. I am the way, the truth, and the life. Ni tukuna tiko o koya na vosa ga the life, dua na vosa vakaIperiu na Zoe life, the God kind of life. Qo e dua na mataqali bula. Sega ni bula na icegu, o cegu tiko kina qori. Na bula e solia na Kalou. Na bula e lako ga mai vua na Kalou. Ya na ka e duatani kina ko kaya na Kalou vei Malakai, ena tiko na gauna o na kila, o na kila ni duatani tiko ko e qarava na Kalou, duatani ko sega ni qaravi koya. Na totoka ni bula ni tiko na Kalou. Na bula e tiko ga vei Jisu. Lako yani o Jisu ena isisili qoka, vakatokai tiko na vosa vakaIperiu o Pecisaita, Bethsaida. Tolu na kena ibalebale. Matai, the house of oil. Na vale ni waiwai. Na waiwai e tukuna tiko na ilumu, na anointing. Aisea ni vosa tiko na Kalou vei Aisea, qai tukuna o koya, na veimataqali ivua vakataqara tu na tevoro. Ivua ni tauvimate, na ivua ni dravudravua, na ivua ni kakavorovoro ni bula, na ivua ya ena kamusu ena ilumu. Anointing breaks the yoke. We are floating peacefully in the shades of green. To you, my heart grows. Breaks the yoke. Matai ya, the house of oil. Kena ikarua, the house of mercy. Na vale ni loloma ni Kalou. Na the mercies of God. Na loloma titobu ni Kalou. E vakaraica tiko na volai tiko na iVola Tabu ni loloma qoka e drodro sara ga mai ena ruku ni tikotiko vakaturaga. Dau vakadrodroya mai na Kalou special vei ira na tamata e vinakata na Kalou me solia vei ira me ra vakila na loloma titobu ni Kalou. Kena ikatolu, the house of olive. Olive na kau vakamareqeti, kau vakaturaga vei ira na Isireli. Ka vakatokayacataki kina na vosa ya na Bethsaida. Ia na wilika na Joni wase 5, na isisili qoka e tiko donumaka na matamata ni koro ni sipi. Na gauna e lai tara kina na bai kei Jerusalemi o Nemaia, qo na matai ni matamata era tara ga na bete, ka vakatabui tale ga na matamata ni koro ni sipi. Se via kaya na Kalou vei ira na, kaya o Nemaia vei ira na Isireli, ni o ni raica ga na matamata qo ni nanuma na bula ni nomuni veiwekani vata kei na Kalou. Baleta na sipi, na veiwekani vata kei na Kalou, na vakacabo isoro. Sa tiko na cauravou qoka ena matamata ni koro ni sipi, ena isisili mai Pecisaita. Ka kena ibalebale au sa kaya tiko e tolu ya. Qai tiko i kea e lima na vale ra dau dadavu tu kina na veimataqali tauvimate. Na lima na vosa vakaIperiu na kuris. Kena ibalebale favor. Sa tu i kea na favor ni Kalou. Sa tu i kea na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Sa tu i kea na waiwai, na anointing. Sa tu tale ga i kea na vakaturaga, na olive. The olive tree. Na vakaturaga vei ira na Isireli. E vakaturagataka kina na Kalou na nona veivakabulai. Na cauravou ga qo, era cauravou qo e sega tu ga ni bula rawa. Na gauna e lako yani kina o Jisu, Donumaka tiko na gauna ni tatamusuki, the festival of harvest. Sa ra harvest tiko na Isireli. Ko qo sega ni harvest-taka rawa e dua na bula. E davo tu ga i kea. 38 na yabaki. Qai ra dau lako mai vagauna na agilosi. Sega ni dua e kila se gauna cava. Me dau mai yavalata na wai. Koya ga e liu i kea na gauna e yavalata kina na wai, e bula. Mai na mate ca kece ga e tauvi koya tu. 38 na yabaki. Ke kalawa vakadua, dua na yabaki. Koya sa liu tale, liu taudua. Ena isisili na gauna e yavalati kina na wai. Koya qai lagona yani kina o Jisu qai kaya vei koya, o via bula se segai? Rua na kena ibalebale vosa vavalagi, do you wish to get well? Mai na ka o wish-taka tu. Bau tiko i loma ya mo na vinaka. Dua tale, do you really want to be well? Bau sa gadreva dina sara ga mo vinaka? Qai tukuna o koya e rua na iulubale. Sega saka ni dua e kauti au ena isisili. Na gauna e yavalati kina na wai. Sega saka ni dua e kauti au ena isisili. Na gauna e yavalati kina na wai. Kemuni na veiwekani, o koya e via vaqara me dua na nona tamata me kauti koya i wai. Na veika kece ena vuravura oqo, rawa ni dua nomu tamata. Rawa ni o kaciva e dua me taloca mai na memu wai. Rawa ni o kerea e dua me vakasaqara mai na kemu kakana. Rawa ni o kerea e dua me lai volia mai dua na ka vei iko mai na taoni. Ia na bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ena sega ni rawa ni o kerea e dua, it's a personal relationship. Ena vakatau sara ga vei iko. Na nomu vinaka ena sega ni vakatau tale vua e dua. Na italatala, se o na ivakatawa, se o qase levu, se o vakavuvuli, ena vakatau sara ga vei iko. Ya na ka e tukuna kina vaqo na iVola Tabu, ni sa raici koya. When Jesus saw him lying there, he knew that he was in that condition for a long time. Sa balavu sara ga na nomu tu ena dua na condition qori. O via bula se segai? Vakacava sara mada na balavu ni ka o lako curuma tiko? Dua na tauvimate, mate ni suka, cegu oca, mate ni batabata, mavoa makawa. Vakacava mada na balavu ni yavavala ni vuvale? Vakacava mada na balavu ni sasaga sega ni sotavi? Vakacava mada na balavu ni nomu vakavinakata na bisinisi qai lusi tu ga? Sa vakacava na balavu ni condition qori? Iko gadreva na bula. Na bula e tiko vei Jisu. Sega saka ni dua e noqu tamata me kauti au na isisili. Ni se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Kena ibalebale o koya e rawa ni lako tiko. Ia vakaloloma ni ko na vakarogoca na lesoni qo, ni sa rabini kea na veimataqali mate, lokiloki, wamalai, mataboko, e cavuti kece. Qai tukuni ke, taba tale tu ga ke dua na turaga, ko vua na turaga qo. Tukuni vaqo, and a certain man lying there. Sega ni kilai tu na mate cava, na vosa vavalagi qo na certain, something that cannot be described. Sega ni dua e vakamacalataka, e davo tu o koya na cava? Davo tu na mataboko, mataboko e dua e tui koya. Lokiloki ke so ra kaveti koya. Sega sara ni dua e kila. Ya na ka e sega ni dua kina e vukei koya na 38 na yabaki. Ia au vakavinavinaka mai na nodra sega ni kilai koya kece, e kilai koya vakavinaka o Jisu. Ka takoso tiko yani kina o koya na siga. Kemuni na veiwekani, na wekaqu i Bale na Belo, na Kalou e takoso tiko ena loma ni tolu na siga qo. Kila o koya na condition o lako curuma tiko. Sa kauta tale tiko ga mai o koya na iwali ni leqa oya. O via bula se segai? Do you wish to get well? Or do you really want to be well? E biuta tu o koya e rua na nona ulubale. Rua ga na iulubale, 38 na yabaki na dadavo. Lululu vei koya tu e yasamu, taroga vei koya e vica na ulubale tu qori. So ni sa qiri na lali qai dua na nona ulubale i kea. Caka dua na cagilaba mai Tailevu. Qai dadavo na veivale, qai dro kece loma ni valenilotu. Ra yaco yani valenilotu sa duri tu mai na itutu ni vunau na italatala. A kaya e dua na vunau na italatala, masu me ra dau bula, me ruru na cagi. Qai masu na italatala, Turaga, au dau qiri na lali, ra sega ni lako mai. A vaqo na bunigone qo, gone ai, ko qo sa teri masu, sa ripoti. So na tamata sa rauta ga me ripotitaki vua na Kalou. Au lai vunau i Sau, i Sauia ke mai Qau. Keirau qai lako vakasobu mai kei Tuirara. A cevu tiko na lali, dua na lali rogorogo vinaka. Au vaqo vei Tuirara, mata, dua na lali rogorogo vinaka nomudou lali. Kaya o koya, mataqali, na lali rogo vinaka qo, so se sega ni rogoca rawa. Kena ibalebale, sa qava sara ga o koya. Na vosa vakatailevu ya na qava, ni double taki nomu be. O via bula se segai? Qai baleta ga mai o koya e rua na iulubale. Sega saka ni dua e kauta na isisili. Niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Rua ya e 38 na yabaki nona dadabe tu i kea. Dua na ka na noda dau sega ni vinakata me kilai ni da leqa. Rawa ni o vunitaka nomu leqa, kua ga ni o vunitaka nomu leqa vua na Kalou. Baleta o koya sa kilai iko tu ni bera ni o sucu, se bera ni o buli. Au lai veisiko ena valenibula rogo levu ya na Saint Giles. Valenibula ni tauvimate ni mona. Matai ni gauna au qai curuma na valenibula rogo levu qo. Au qai raica na vukivuki duidui veicalati. Koya e davo tu vata e cake, rau qai veidredrevaki vata tu kei na matanisiga. Koya e taura tu ga vaqo e dua na ka, au qai wanonova tu. Koya e dolava na paipo, lai tao, sogota, lai tao, sa koya tu ga ya. Qai lai tarovi koya o nasi. Au sa vaqo, au na lialia baki qo. E kaya vei au na Turaga, ra sega ni lialia, ra tauvimate. Lialia ga ko rogoca noqu vosa qai sega ni cakava. Au se tu ga sa lako mai o vuniwai. Talatala, ni rawa ni masulaki ira qo? Io. Qai lako o koya vei ira na tauvimate qo. Kilai na italatala ra Tabacakacaka. Ko da dau saravi koya tiko na TV, dau vunau tiko vei keda. Io. Ko sa tu qo me masulaki kemuni. Qai ra veicicivi mai na tauvimate qo. Noqu domobula, ira sa wavokiti au tu. Baleta o ira e sega ni dua na lawa e vauci ira. Kei na ka kece ga era cakava, era cakava na nona yalodra dina taucoko. Ni ra solia vei iko dua na ituki, na yalodra taucoko sara ga. Ni ra via katia na daligamu, na yalodra taucoko sara ga. Sega ni ra cakava ni ra vinakata me ra vakamavoataki iko, ena level ni nodra dina ena loma ni bai ni tauvimate. Au sa raica ra sa wavokiti au tu, sa qai taura dua na me ra wainimate, au qai kaya vei ira, raica na wainimate qo. Era kaya vei au na vuniwai ni gunuva, ena rawa ni vakamalumalumutaka ga na mate e tauvi kemuni. Ia o Jisu, ko na vakarau masu qo vua, koya na kauta tani vakadua nomuni tauvimate. Sa ra wanonovi au tu, raica na vilecaki tu ni matadra kei na wacacala ni matadra. Oti au sa qai taroga e dua, e, o iko, cava tauvi iko ke, ko lako mai kina i ke? Tukuna o koya, e, au talatala, niu dau cegu cake vaqo, vaka au boica tiko na dra. Au vakatarogi ira kece, a sega ni dua tukuna ni leqa na nona qavokavoka. Kena ibalebale, sega ni dua e vinakata me tukuni vua na ca. Na siga au qai masu, au sa rai tu ga. Baleta dua na vatu, rua na manumanu. Meu sema i lomalagi, meu levea tale ga na missile ni lako mai. Taroga tiko o Jisu nikua ena loma ni koro vakaturaga oqo, Bale na Belo. O via bula se segai? Na Kalou e rua na ka e sega ni dau yaco ena nona loma ni bai. Matai, ko sega ni Kalou dau vakacalaka. Kena ikarua, sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko qo e Bale na Belo. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo. Nomu tiko na bogi edaidai, sega ni o tiko baleta na veivakalotutaki. Sega ni o tiko ni o rogoca niu na mai vunau. E dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vakayarayarataki iko mai vei koya. Au sa dabe tiko i kea, au sa masu tiko vua na Kalou. Na cava na itukutuku? Qo na itukutuku e solia vei au na Turaga. Ko tarogi iko tiko, via bula se segai? Do you wish to get well? Or do you really want to be well? Koya tiko na ulutaga na bogi nikua, na bula E tiko ga vei Jisu. Bula e tiko vei Jisu. Vasaqaqara na bula ni, na bula cava? Na bula e tiko vei Jisu. Sega ni dua na bula e tu na bilionea. Sega ni dua na bula e tiko na vale ni tui. Sega ni dua na bula e tiko na vale ni qase levu. Sega ni dua na bula e tiko na vale ni minisita se o peresitedi. Na bula e tiko ga vei Jisu. O veivakalotutaki tiko i Lautoka, sa ra lako mai na mai masulaki na tauvimate. Au raica tale ga dua na vuniwai ni sa tu i loma ya. Na vuniwai levu sara ga mai Lautoka. Au sa mani masulaki ira kece vakadua na tauvimate. Au sa mani lako sa vaka tale ga mai koya vuniwai, "I talatala, meu masulaki tale." Oi! Au nanuma ni mai veitokoni ga, baleta o koya e dua na dauvunau. Sega, au tauvimate tale tiko ga. Oi, mai talatala, i vuniwai, meu masulaki kemuni. Mate cava? I talatala, mate ni suka. Na tubu ni dra. Na cegu oca. Bua tale tiko ga na mataqu. Sa via leqa tiko noqu kidney. Ai, na mate kece ga sa tu vei vuniwai qo. Na mataka ga o koya lai lili tale e dua mada na ka ni veivarogoci. Ra laini tale yani vei koya na mate ni suka, na cegu oca, na kidney failure. Ia na ga au kila ni ra na dodonu me lagai ke ko na sere levu. Au kauta mai na ca, na ca sa bini tu. Au qai vakasamataka. O ira era cici vei vuniwai baleta na veimataqali mate. Ena vuniwai e raica koya. O yau mada ga na vuniwai, sega ni vakabulai au vakataki au. Au rokova na nona vakatulewa. Mai na matadra na tamata ya me doudou me lako mai me via tukuna. Au rawa ni bula ena yaca i Jisu. Na bula e tiko ga vei Jisu. Kei na bogi nikua, otioti ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo. Sa la voto ga qo ka e tolu na vula vei keda me cava na yabaki qo. Na ka o curuma tiko mai ena yabaki sa oti, o na vinakata mo baci curuma tale na yabaki mai qo? Se o sa vinakata mo drau sa veitalatala ena bogi edaidai? Ke o vinakata mo curuma tale na yabaki mai qo, iko tale na yasana nei Fero, yasana nei Setani. Fero na gauna sa sinai kina na boto ena loma ni nona vale, sa kaya o koya vei Mosese, Mosese, tagica mada nomu Kalou. Au sa soro na butuka na boto, na kana vata kei na boto, moce vata kei na boto. Qai tagi o Mosese. Tukuna na Kalou, sa rogoca nomu tagi, Mosese. Lai tarogi Fero ga na gauna cava mo kauta tani kina na boto. Lako o Mosese vei Fero, lai kaya o koya, sa rogoci au na Kalou. Sa kaya tiko ga mai na Kalou mo tarogi iko. Gauna cava me kauta tani kina na boto? Kaya tale mai o Fero, mataka. Me keirau se moce vata tale mada na boto. Keirau kana vata tale na boto. Ia ni da lako vei Jisu, o koya sega ni mataka, kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Na ka o lako curuma tiko qori, nikua ga. Koya sega ni lako yani o koya i Pecisaita me qai vaqo o koya vua na cauravou ya. Mataka daru qai mai veitalanoataka tale mada na mate qori. Au se lako mada na Festival of Harvest. Sega. Nikua ga ena veisotavi kina. Nomu gauna vua na Kalou, na ka o vinakata vua na Kalou, kei na ka e vinakata na Kalou vei iko, nikua ga. He is the God of now. Koya na sotavi iko ga nikua. Ko na vakawaletaka na bogi edaidai. Na bula e tiko vei Jisu. Qai vaqo ko Jisu vei koya. Ni sa kaya o koya, sega saka ni dua e kauti au ni sisili. Niu se qai lako tu ga kina e dua tale sa liu vei au. Qai kaya o Jisu vei koya, tu cake, taura cake nomu imocemoce ka lako. Arise, take up your pallet and walk. Na vosa qo na arise, to change your thought pattern, to change your attitude, to change your emotion. Arise, change. Kevaka o tukuna tiko ni sega ni rawa ni kau tani na mate e vauci iko tiko qori, na Kalou era na rawata na bogi ni siga edaidai. Ke o kaya ni sega ni rawa ni o biuta na ka ca o vakayacora tiko, na Kalou e rawata me vukei iko kina na bogi ni siga edaidai. Koya e rawata na ka kece ga. Tukuna tiko vaqo ka na vola i Jope 42, na tikina e 2, kaya o Jope, o ni sa rawata na ka kece ga, sega ni dua ena tarova rawa na veika ko ni sa nanuma. Arise, take up your pallet and walk. Kalou ena sotavi iko vakaidina ena bogi edaidai. Na bula e tiko ga vei Jisu. Au talanoataka tiko e rua na italanoa. Dua, qiri mai dua na veiwatini mai Labasa. Ni sa tauvimate bibi tiko na luvedrau, gone lailai. A mani keitou veimasulaki tiko. A vukataki mai Suva. A kaukauwa sara na mate. A yaco mai Suva, rau qiri yani vei au, i talatala, sa keitou tiko qo i Suva. Na luvei keirau sa tiko na PICU, na ICU, nodra na gone. Au tiko i kea, keitou sa lako tiko ga na veimasulaki. Sa qai dua na siga sa qiri mai vei au na tama ni gone, isa talatala, vinaka vakalevu na veimasulaki. Na luvei keirau sa mate. Au kaya, sega. Au sega ni masulaka me mate na gone. Au masulaka tiko me bula na gone. O vuniwai sa mai tukuna ni sa mate na gone. Me mataka me keitou lako me lai cavu na misini. Sega. Au masulaka tiko me bula na gone. Mataka ni siga oya ratou lako na vuniwai vata kei rau na veiwatini. Me sa lai cavu na misini, me sa kau na gone me lai bulu. Dodo sobu sara ga na liga i vuniwai me dreta na misini. Sa smile mai na gone ya. Sa suka tale ga na siga ya, a bula vakadua. Levu na ka e cakava na Kalou, sega ni baleta niu masu. Na ka ga e kila tiko na Kalou me solia na bula e tiko duadua ga vua. Sega ni bula na vuniwai. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Ia se ni bula cava o vaqaqara bula tiko kina, tiko vei Jisu. Balavu na gauna, 12 na yabaki. Nona vaqaqara bula na marama turadrabalavu. Cicivi ira na vuniwai. Vosota e levu na ka mai vei ira na vuniwai. Vakayagataka kece na nona ilavo me bula kina. Kaya vaqo na iVola Tabu, sa ra fail kece na vuniwai. Fail na wainimate. Fail tale ga na nona baqe, sa oti na ilavo. Sa qai levu cake tiko ga na mate. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, qai rogoca o koya na itukutuku kei Jisu. And she heard about Jesus. Qai kaya o koya, au meu na tara na tutu ni sulu. Nei Jisu au na bula. Na veidrigidrigi ni tamata qai lako yani o koya qai tara na tutu ni sulu nei Jisu. Na iVola Tabu e kaya, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. And the flow of her blood was dried up. Na sekodi ya qai vaqo o Jisu, e dua sa tarai au. Na au vakavinavinakataka na Kalou, da vakasausau mada vua na Kalou levu qo. Ni o koya na Kalou ni tamata yadudua. Kaya o koya vei Joni, Joni, sa tu oti vei au na ka meu solia vua na tamata yadudua vaka na nodra ivalavala. O kemudou vakayadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Qai tara o koya na tutu ni sulu nei Jisu, qai kaya o Jisu, e dua, e dua, e dua sa tarai au. Somebody touch me. Qai vaqo ko Pita, Turaga, na udolu na tamata era tarai kemuni, ra digiti kemuni, ni qai kaya, dua ga e tarai au. Tukuna o Jisu, au sa vakila ni dua na pawa sa release mai vei au. Na bogi nikua takoso tiko i bale na belo na Kalou with the power. The power to heal you. Kevaka o tauvimate tiko. Na power e tiko vua me sogota na katuba ni dravudravua. Na power e tiko vua me dolava na katuba ni veivakalougatataki. E dua na power e takoso ka tiko o koya, somebody touch me. And who is that somebody tonight? Dua na kaukauwa sa drodro tani mai vei au. Iko lako tiko mai nikua, e vakayarayarataki iko mai na Kalou ena dua na ka o lako curuma tiko. Au sega ni vakarautaka mai na ivunau oqo. Au sa dabe tiko ga i ke, au masu tiko. Kaya vei au na Kalou, Joni wase 5, tikina e 6. Au mai duri ga meu wilika na message kece sa solia tu ga mai qo vei au na Kalou. Qo sega ni message ni program ni veivakalotutaki. This is not the message of this program. This is the message of the season you are going through. You're going through battles of life. Tonight is your night. Na cava sara mada o gadreva? Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Koya e dua na Kalou vinaka. Kalou e kauwai ki na noda veidredre matailalai. Ka sega vinakata o koya da dau lako curuma vakabalavu. Da rogoca na itukutuku e tukuna tiko na Joni wase 5 na tikina 6, na tikina e 5. Ni sa raici koya a sa lomana. Ni sa dede na nona davo. When he saw him, he knew that he was in that condition for a long time. Dua na ka na kena dau mosi vua na Kalou na balavu ni noda lako curuma tu e dua na dredre. Dau mosi vua na Kalou na nona vakatotogani keda tiko na vu ni ca. Baleta o iko sega ni o buli mai mo mai vakaloloma. Sega ni o buli mai mo mai dravudravua. Sega ni o buli mai mo mai tautauvimate. Iko buli ga mai mo sema. Na gauna ga o sema kina, na raica ni na drodro mai vei iko. Na ka e davo tu kina na cauravou tauvimate qo, baleta o koya sega ni sema i wai. Rogoca na ka tukuna o koya, sega saka ni dua e kauti au na isisili. Koya sema tu ga vei ira na tamata. Niu sa qai lako tu ga kina, dua tale sa liuci au. Sema tu ga vei ira na tamata. E kaya o Jisu, tu cake, taura na mocemoce ka lako. Sega ni vaqo o koya, dou lako mada mai qori, dou vakatucaketaki koya. Sega ni dua e sega ni tu vua e dua na leqa. Keda kece e tu vei keda na leqa. Lako mai dua na turaga mai Naitasiri. Italatala, na tamaqu e paralasi. Tiko sara mai na koro. E rawa ni daru lai masulaki koya. Au kaya, kauti nomu tama e. Tiko mai Suva na turaga qo, e cakacaka na tabana ni livaliva. Tiko i Kinoya. Kauti koya mai vale, na gauna sa tiko ni vale qai tukuna me daru lako. Dua na siga sa lako mai na turaga, tukuna o ta sa davo tu mai vale. E daru lako. Keirau qai lako yani nona vale, sa sinai tale tu ga i kea na tamata. Au nanuma de ra lai via raica ena bula na paralasi qo se sega. Au sa mani lako yani, au lai tubera na paralasi qoka ena vosa ni Kalou, baleta me talave cake na nona vakabauta. Na sega tale ni dua na vanua na rawata mai kina na vakabauta. Na Joni, na Roma 10 tikina e 17. Ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, na vakarorogo na vosa ni Kalou. Au tuberi koya tiko na lesoni ni vosa ni Kalou. Au sa vakila ni sa talave cake na nona vakabauta na turaga qo. Na gauna sara ga talave cake na nona vakabauta, au sa masulaka, au vunauca na paralasi qo, taura na ligana, keirau qai taubale. A taubale rawa na turaga qo. Gauna sa taubale kina, au sa raica tale sa ninini na duruna, sa via yali tale na vakabauta. Au vukea na dabe toka dua na marama ena seti, vaqo, kemuni, tu cake mada me dabe na turaga qo me rawa ni qai tuberi koya me rawa ni keirau taubale tale. Marama qo e smile tu ga mai vei au. Kemuni, tu cake mada me dabe na turaga qo, koya smile tu ga mai. Katolu noqu kaya, kemuni, tu cake mada me dabe na turaga qo. Va me qo ira, talatala, o koya tale ga paralasi tiko. Au se bera ni vosa, au sa vosa, ko sa qai tiko me dabe. A vaqo o koya vua na marama, o, iko tale ga o leqa tiko. Sa voleka mo kaya vua, qalo, iko mada ga sa qai tiko mo lako. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, kedaru ruarua daru leqa. Jisu ga na iwali ni leqa. Dou logota mada mai na worship team. Dou logota mada na sere ya. Ni Jisu ga na iwali ni leqa. Se mani vakacava na nomu sega ni via vakadinata, o Jisu dina ga na iwali ni nomu leqa. Se mani vakacava na nomu via biliraka, o Jisu dina ga na iwali ni leqa. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Au sa wavokita na vuravura. 73 na matanitu au sa butuka. Au sa vunau oti sara na Buckingham Palace. Au sa raica na nodra vale na bilionea. Sega ni dua na tamata e sega ni leqa. Baleta e dua na ka e release-taka mai gusuna na Kalou, Mai vuravura dou na sotava na dredre. Ke se tu tiko na yavamu ena vuravura oqo, na sega ni nona vakuai mai na dredre. Na dredre a tukuna o koya, dou vakacegu, o yau sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Sa dou ready ga na worship team. Laga mada o Jisu ga na iwali lekaleka. Solia vei koya. Nomu oca, nomu icolacola kece ga. Au via tukuna vei iko na vosa ya na icolacola. Na veisiga kece e tiko na kena itavi. Iko mo na qarava tiko na itavi ya. Ni sa o sega ni qarava rawa na itavi ni dua na siga, sa tiko na itavi ni siga ni mataka, sa sega ni o qarava nikua. Koya na itavi nikua sega ni o qarava rawa, sa na icolacola ni siga ni mataka. Ia na Kalou sa kila tiko ya ni dau veitaqataqai na icolacola. Qai kaya kina o koya, kemudou vakayadua sa oca, colata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Na icolacola bibi ni vaqaqara bula ni marama turudrabalavu. Sa dua dina na icolacola sa bi. 12 na yabaki. Cicivi ira kece na vuniwai. Sega ni dua e sotava rawa na nona icolacola. Gunuva kece na kena veimataqali wai ni mate. Sega ni dua e sotava rawa na nona icolacola. Vakayagataka na ilavo e tu vua. A sega ni dua e sotava rawa na nona icolacola. E tukuna o koya, o yau meu na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu. Baleta na bula e tiko duadua ga vei Jisu. E sega ni ka meda na qai sereka vakamatailalai mo qai o kila. Ni o qai o lako tiko mai nikua o sa kila tiko ni bula e tiko vei Jisu. Dau vakaloloma ni da dau taura tu vakabalavu na noda icolacola. Dau vakaloloma tale ga ni da saga meda walia, meda valuta na noda ivalu, se meda walia na noda leqa. Baleta iko sega ni o buli mai mo mai wali ni leqa. Sega tale ga ni dua na tamata e buli mai me iwali ni nomu leqa. Kaya o Jeremaia, ni kalauca na tamata sa vakararavi kina na tamata, se goleva na liga ni tamata, ena vaka na luve ni yali ni veikau, ena sega vakadua ni raica na vinaka ni sa lako tiko mai. Kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Ni na vaka na kau sa tea ena bati ni uciwai, drauna ena drokadroka tu ga, sega ni mudu ni vuavuai, drauna ena sega ni malai, ka kece ena cakava ena yaco. Whatever he does shall prosper. Na bula e tiko duadua ga vei Jisu. Dua na ka na noqu sarava vakaiyaloyalo na italanoa ya. Me sa sega ni ra fail na wainimate kece ga. Au taroga e dua na vuniwai, na cava sara mada na turudrabalavu? Tukuna o koya sa cancer na kato ni gone. Ni sa cancer na kato ni gone, sa na kacakaca bote ga mai na dra ena veilalaga ni kato ni gone. Na cava na kena iwali? Na marama ya me na sele, me na biu tani kece vakadua na nona kato ni gone. Koya rawa ni bula, sa na sega ni rawa ni vakaluveni. Ia na marama oqo na gauna e talanoataki tiko kina qoka, tukuni vaqo ni lako o koya vei ira na vuniwai. She went to many physicians. Physicians na kena ibalebale, the doctor, they are doctors. They are specialists in medicine, not in surgery. Kena ibalebale, na marama ya me na sele, me na qai bula, me na kauta na kato ni gone, qai se bera ni dua e kena dau e tiko na gauna ya. Sa rauta me ra kaya na vuniwai, sa fail. Me ra kaya sa sega ni rawa, sa oti kece na wainimate. Na nona ilavo sa vakaotia. Na sekodi ga e tara kina na tutu ni sulu nei Jisu. Sega ni dua na veisele e yaco, baleta o koya e sega ni Kalou dau veisele. Koya e Kalou dau veibuli ka Kalou dau veivakabulai. He is the creator. Na sekodi ga e tarai kina o koya na tutu ni sulu nei Jisu. Na ka ga qai cakava o Jisu, qai kauta tani na kato ni gone makawa, qai bulia vou e dua na kato ni gone vou, ena dua ga na loma ni dua na sekodi, within a fraction of a second. Sega wale ga ni vakila o koya, sa tukuna vaqo o koya, sa bula mai na mate ca qo. Ia gona sa bula vinaka vakadua. Au marautaka kina na vunautaka na Kalou qo, baleta ni a Kalou dau veivakabulai dina. Na bula e tiko vei Jisu. Qai kaya o Jisu, ni sa lako mai na marama qo, mai cuva vua, qai kaya o Jisu vei koya, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Daughter, your faith has made you well. Au vunautaka tiko na Kalou na rawa ni solia vei iko na bula, rawa ni sotavi iko na bogi edaidai, ena vakatau na nomu vakabauti koya. Koya ni o na vakabauti koya na bogi nikua, o na sotava na nona veivakabulai. Au paralasi, o ni sa rogoca beka niu vunau tu na television se na Facebook. Au paralasi. Au cicivaki valenibula. Ratou lai vakaraici au na vuniwai na private hospital. 20 vakacaca na udolu na dola e vakayagataki, sa qai meu bula. Tou lako mai na specialist ni mate qo na paralasi. Tou mai vakadikevi au tiko na loma ni rua na macawa. Drain-taki na wai ni sutu ni dakuqu. Vakau i Australia, lai lako mai na result. Ratou kaya na vuniwai vei au, iko sa na paralasi vakadua me yacova nomu mate. Baleta na dakumu na suitu sa vuca. Sau kau tale mai vale. Au sa mai davo tu i vale. Au sa ikuri tu ni colacola ina noqu vale. Vei iratou na noqu veitinani, me ratou dau keveti au i valenisili. Tou vakasilimi au, vakani au, vakaisulutaki au. Sa dua na tamani colacola levu. Dua na siga au sa kaya vei iratou na veitinani, dou tabaki au niu sa paralasi, dou biuta ena Facebook. Me raica kece o vuravura ni rau tabacakacaka sa paralasi. Dou tabaki au na wheelchair, dou biuta na Facebook. Dou na tabaki au tale niu sa na tucake ena itutu ni vunau. Kalima ni siga ni vula o Maji 2020. Ratou qai baci lako yani na veitinani me ratou lai keveti au i valenisili. Au sa tucake tu ena yasa ni loga. Na noqu davo tiko ya. Qai lako mai mataqu na iyaloyalo kece ni tauvimate era tu ena iVola Tabu kei na ka e cakava o Jisu. Ratou sa mokoti au ni sa ratou raica niu sa tucake tu. Au kaya vei iratou, qo gona na siga au tukuna tiko. Kalima ni siga au tucake kina, ka 18 ni siga lockdown o Viti na pandemic, ka 20 ni siga au sa tekivu vunau na television, Siga Tabu. Meu tukuna i vuravura ni bula e tiko ga vei Jisu. Ratou lako tale mai na vuniwai e ono qo, ratou mai tarogi au, talatala, o tucake rawa vakacava? Au kaya vei iratou, au na taroga tale ga na taro qori, au tucake rawa vakacava? Ke sa rawa ni solia na Kalou e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio, na Kalou vata ga e solia vei au e dua na suitu vou, kau tucake tiko kina qo. Kila na suitu tiko qo vei au? Ka peipei, se qai yabaki 5. Sega ni dua na suitu makawa. Sega ni dua na renovation na caka i yagoqu. Me renovate-taki, me kau mai dua ga na ka makawa mai biu. Sega. Dua sara ga na veibuli vou. Baleta na bula e tiko ga vei Jisu. Au sega tale ni vakavuvuli lako, se meu vakaitoko, se dua tale na ka me yaco, au tucake ga, au sa taubale sara ga. Baleta na bula e tiko ga vei Jisu. Ia o koya na nona veivakabulai e taucoko, tukuna o koya, au lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. Joni 10:10. Kalou ena sotavi iko. Sega ni dua vei kemuni na tiko na bogi edaidai me na lesu tale lala i ke. O ni na sotavi taucoko, tauvimate, drau na mai veitalatala kei na nomu tauvimate ena loma ni rara oqo ka. Dravudravua, drau na veitalatala kei na nomu dravudravua ena loma ni rara oqo. Yavavala ni matavuvale, drau na veitalatala. Iko mo na biuta e dua na vakatulewa. Mo lako mai, ni bula e tiko ga vei Jisu ena bogi edaidai. Tukuna vaqo ko Patimio, sa rogoca koya e levu na rorogo ni ra sa lako tiko i Jeriko. Na cava sa yaco tiko i Jeriko? O Jisu na kai Nasareci sa takoso tiko qo. A tekivu kaya tiko, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Koya e kaciva o koya the two covenant name, Jesus and the Son of David. E kerea o koya na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Sega vakadua ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Baleta o Patimeo e tiko ga na nona yasana. Qai kaya o Jisu, "Lako mai ke vei au. Come to me." Sa yaco yani vei koya o Patimeo, qai kaya o Jisu vei koya, "Tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko." "Turaga, meu rai." "Rai. Tell me what you want me to do for you." And that blind man said, "Lord, I want to regain my sight. I want a new sight." And Jesus said, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive whatever you want. Baleta na ka kece e tiko vei Jisu, na bula e tiko ga vei Jisu. Koya e tiko na bogi edaidai. Tiko na loma ni rara oqo. Koya e vatu vaduataka tiko na uca. Vinaka vakalevu sa cila tiko mai na vula. Na Noseluvu. Nikua sa mamaca. Because he was somebody special to God. Na Kalou sa kauwaitaka dina sara ga na nomu bula. Na bula e tiko ga vei Jisu. Tukuna o koya vua na cauravou ya, "O via bula se segai? Do you wish to get well? Do you really want to be well?" Sega saka ni dua e kauti au na isisili. Niu se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liu vei au. Tu cake, taura nomu mocemoce ka lako. O, e dua na ka veivakurabuitaki. 28 na yabaki e mokoti koya toka e dua na idavodavo lailai. Qai kaya sara ga o Jisu, "Tu cake." Sega vaka ga o koya, "Tu cake, lako." Tukuna o koya, "Taura nomu mocemoce ka lako." Ko na ka mokoti iko tiko, mo sa na colata. Qai taura cake o koya na mocemoce. Kena mamada, kena ka lailai. Rau veimokomoko tu ena loma ni 20, 38 na yabaki. Sega ni dua na ka levu e tu vei keda. Ka lalai taucoko. Leqa lalai. Mate lalai. Na ka levu duadua o Jisu. Tiko vei koya na ka kece o vaqara ena bogi ni siga edaidai. Gauna qai duri cake kina na cauravou mai Pecisaita qo, donumaka sara tu ga na siga ni vakacegu. Ra lako mai na Farisi. Ei, o cei o iko mo cola tu na nomu imocemoce ena siga ni vakacegu, e tabu? Kaya o koya, koya ga e vakabulai au, e kaya vei au, tu cake, taura nomu mocemoce ka lako. Sega ni via kauta tale mai o koya e dua na tiki ni Vola Tabu. Sa kauta ga mai o koya na yatuvosa ga lako mai vei Jisu, tu cake, taura nomu mocemoce ka lako. Ia na bogi edaidai, sa talai au tiko mai o Jisu meu tukuna vei iko, na bula e tiko ga vei Jisu. Koya na sotavi iko na bogi ni siga edaidai. Sega ni dua ena lesu tale. O Radini mai vale, koya e cancer ni sucu stage 4. Sa kaya vei koya vuniwai, ke balavu nomu bula rua na macawa. Se qai vula walu tiko na neirau ulumatua. Sa dua na gauna dredre. Me sa na mate o Radini, ni se qai vula walu na noqu ulumatua. Sa tukuna o vuniwai, sa na bera kece na veiqaravi, na cancer sa curuma kece na yagona. Koya sa na ke balavu rua na macawa, dou lai marau vata ga na rua na macawa oqo, sa na kacivi na nona bula. Ke balavu rua na macawa. Sa qai kaya vei Radini, na sega tale ni dua ena mai susugi Tevita, na neirau ulumatua. Iko ga na susugi koya. Keirau qai lolo masu vua na Kalou ena rua na macawa. Qai yali kina vakadua na cancer oya. Se bula tiko ga qo o Radini. Sa mate tale o vuniwai ko tukuna ni na mate o Radini. Baleta ni o sa lako mai na issue qo na bula, the life, e sa o Jisu duadua ga. Sa bula mai o Radini na cancer ni sucu ya, qai sucu tale rua na luvei keirau. Sucu cancer vata ga ko tukuna vuniwai ni sa curuma tu na cancer, rau qai sucu tale kina na luvei keirau. Tou sa vakaluveni tiko nikua. Na bula e tiko ga vei Jisu. Au wavokita na veiyasai vuravura, veimatatamata na dui kaikai. Au tukuna vei ira ke kaya o vuravura ni lasu na Kalou oqo, au sa na sega ni rawa ni veisau. Baleta o koya sa vakabulai au mai na noqu paralasi. Sa vakabulai Radini mai na cancer. Na vanua e sa tukuna na tamata ni sa sega ni rawa. Sa dina ni kaya tiko na Kalou, na vanua e sa dau cava kina na tamata. Ya na nona itekitekivu. Na veika e dredre vei keda, e rawarawa sara vua na Kalou. Na gauna sa kaya kina na agilosi vei Meri, Meri, iko na vakasucu mai dua na gone tagane. O na kunekune. O na vakasucu mai dua na gone tagane. Vakayacani koya mai o Jisu, ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Qai kaya vaqo ko Meri, ena rawa beka vakaevei? Au se bera vakadua ni veikilai vata kei na dua na tagane. How can this be, for I am a virgin? Qai kaya vaqo na agilosi vei Meri, Meri, with God, all things are possible. Ni sa lako mai na issue ni dredre, ni sa yaco mai vua na Kalou, ka kece sa na rawa. Ni lako mai na issue ni tauvimate, ni sa yaco mai vua na Kalou, bula sa na yaco dina ga. Na cava ga o lako curuma, na bula e tiko ga vei Jisu. Arise, take up your pallet and walk. Turaga, vinaka vakalevu. Au sa saravi kemuni kei na nomuni serau ena loma ni rara oqo. Sega ni dua ena lesu tale lala. Era na tukuni yalo kece na luvemuni me ra mai kauta lesu na bula e tiko duadua ga vei kemuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Au rawa ni vunau tu qo me mataka. Ia na Yalo Tabu sa kaya vei au, cegu. Qo sa noqu gauna meu cakacakataka kina na ka au talai iko mai kina mo tukuna vei ira ni bula e tiko duadua ga qo vei au. Ni vakarau laga e dua na sere, ena 2 ga na miniti na noqu veisureti. Sega ni na balavu nomu na vakatulewa ena bogi ni siga daidai. Laga na sere worship team. Lako mai vei Jisu, kua ni madua. E dua na ka o na sega ni o na sarava kina na kaukauwa ni Kalou kevaka o madua. Tukuna o Paula ni sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina o ira sa vakabauta. Lako mai vei Jisu. Kemuni na cauravou, ni vinakata na qito, au na masulaki iko mo na wavokita na vuravura. Au veivakalotutaki tiko na loma ni taoni i Sigatoka. 70 na yabaki sa oti. 20 vakacaca na yabaki sa oti. Dua na cauravou mateni sivia. Gauna ni taro bula sa lako tu mai o koya na mateni sa kauta tu mai. Koya na lako ga mai o koya e ravisi requ. Na mateni e kauta tu mai au sa tauri koya tale tu o yau. Au vinakata meu rogo na qito. Au sa solia noqu bula vei Jisu. Au masulaki koya. Kila na cauravou ya. Ko na steel man. Aminiasi Naituyaga. Tekivu sara ga na siga sa talave cake na nona bula ni qito. A tekivu ga vei Jisu. Dua na cauravou se bera mada ga ni bau qito raka vakadua. Baleta o koya sega sara ga ni se bera vakadua. Turaga, au sa vunauca na yalo ni mate, biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tara na uluna kei na boto ni yavana, iko na yago, mo na yadra ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tagutuva na curse, au vakarusa na cakacaka ni butobuto. O ni na saravi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuti koya, iko na yalo velavela, mo biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakila ni sa tarai koya na ligamuni mana, sa bula na gone oqo, na bula na gone yalewa oqo. Lewa, o na bula, ena vakalougatataki iko na Kalou. O na lakova na veiyasai vuravura ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mo ni rokovi na Kalou ki na nona bula. Masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Lewa, duri, raici au mai. Iko sa bula. Na Kalou ena vakalougatataki iko. Iko na lakova na veiyasai vuravura. Mani ligamu. Mani ligamu. Lako mani ligamu via. Duri cake sara. God bless you. Mai, duri cake. Duri, mai, duri, mai, duri mai. Mai. Dabe sara i kea. Dabe i kea. Dabe i kea. Ia. Kua ni leqataka, e sa set, e sa bula. Dua na ka na Kalou. Dabe keri, dabe keri. Vadaberi koya ga ni dabedabe qori. Sa set qori. Dua na ka eda dau sega ni raica kina na kaukauwa ni Kalou, keda dau madua. Tukuna tiko o Paula ni sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu ni sa i koya na kaukauwa ni Kalou. Na cauravou ya qai lako mai vei au qai mai kerea o koya meu masulaki koya me dau qito. Na yabaki tiko ya lako koya lai qito mai na timi ni Bau, pikitaki na timi ni Tailevu. Qito ga vakadua na timi ni Tailevu, pikitaki na timi ni Warrior. Qito na timi ni Warrior, timi ni Viti. Yabaki tiko ga ya, dua sara na nona contract Northern Ireland. Dua tu ga na yabaki. Mai na tara ga na polo ni raka ki na contract, na cake ni cauravou ya, Timoci Nagusa. Au sa kilai kemuni kece na cauravou ni na lako mai nikua, gone yalewa, ni na via rogo na qito kei na bogi sara ga nikua. Makataka na tiki ni siga nikua ki na vanua ena lai yacova nomu bula. Ena rawa ni lai tao koso ga kevaka o sa yali mai ena loma ni bai ni Kalou. Ia ke o sa taura nomu bula mo gumatua, mo ravi tiko vei Jisu, koya ena laveta cake nomu bula. Au rawa ni talanoataka e milioni na italanoa ni ka e dau cakava na Kalou mai na vuli. Vica ga na siga sa oti au qai keirau lako yani ki Radini. Sa lako mai dua na gone yalewa, kemuni ni kilai au? Sega. Au na gone yalewa ni a masulaka niu via vuniwai. E sa cava? Au sa vuniwai sara tu ga qo. Ia koya e lako mai dua na matavuvale kavoro. Au lai vukei koya mada ga na sau ni nona icurucuru. Sa vuniwai tiko na gauna nikua. Baleta tukuna o koya vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Sa cava tiko na veisureti? Vakarau meda na masu. Eda na masu mada ga ni vakatutusa. Baleta ni da tamata ivalavala ca. O iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Au sega ni vunau tiko qo ni sa taucoko noqu bula. O yau mai domo ga ni Kalou nikua. Edaru tautauvata tu ni daru tamata ivalavala ca. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Daru oka kina o kedaru. Ia na ivalavala ca e tolu na ka e cakava. Ni o tara tiko na ivalavala ca. Matai, e vakacavukataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1, 2, ni sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau ia na veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. E cavuka kina nomu veiwekani. Ni sa cavuka, sa na sega ni yaco mai vei iko na ka e vakadrodroya mai na Kalou. Kena ikarua na ivalavala ca o yali kina mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13. E savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa na ivalavala ca. Talatala, na Kalou e rawa ni raica na ka kece, io, na ivalavala ca ga sega. Kila vakacava? Kena ivakadinadina oqo. Na gauna tara kina na ivalavala ca o Atama, vaqo na Kalou, o sa tiko i vei? Ya na taro vua e dau sa yali tu. Kena ikatolu, koya e vakadomobula na ivalavala ca, kena isau ga na mate. Roma 6:23. Ni sa isau ni valavala ca na mate. The penalty of sin is death. Ya na ka e mate kina na bisinisi, mate kina na vuli, mate kina na veivakatorocaketaki. Na masasaga kece ga, ni tiko na ivalavala ca, ena mate. Koya daru na vakatutusa kina. Talatala, au dau vakatutusa na veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa wale toka ga na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu, ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Qo me dua na masu ni vakatutusa, duatani duadua. Yalewa? Daru vakatutusa vei Jisu, e? Daru na bula. Vakamuri au, bobo taucoko. Bobo taucoko, vakamurimuri au na qaqa ni masu qo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa gadrevi kemuni niu gadreva na bula. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena siga nikua Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala, sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu, sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Kemuni ni a kaya, o ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Nikua sa nomuni na nodra ivalu, sa nodra na nomuni qaqa. Sa nomuni na nodra icolacola, sa nodra na nomuni vakacegu. Vei ira na tauvimate, o ni na vakabulai ira nikua. Vei ira na draki ni leqa cava ga era lako cake mai kina, ni na vakalesui ira nikua ena nomuni vakacegu kei na nomuni veisotavi, ena nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca neimami masu. Mami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Ke tauvi iko tiko dua na mate, laveta na ligamu. Toso sara mai liu, toso mai na matai ni yatu i liu. Kua ni madua ke o tauvimate. O yau au sega ni maduataka na talanoataka noqu paralasi, se da italatala, se cava, eda na tauvimate. Me rawa ni da sarava kina na bula e tiko vei Jisu. Lako mai, me dua ga mai na iyatu. Dua ga mai na iyatu. Dua mai na iyatu. Vinaka, dua na line, dua na line. Mai liu, toso mai liu tauvimate. Toso mai liu mai na line qo. Au vinakata me da na veitauri liga. E lewa, e? Iko taura tale ga mai na ligadra, e? O cei na yacamu? Veitauri liga mai. Veitauri liga mai. Ke o tauvimate tiko, ciqi mai loma, mo na tara mai me da na veitauri liga. Da na masulaki me na drodro na nona veivakabulai na Kalou. E? Mate cava ga e vauci iko tiko. Oti qo tou na qai masu keda na tiko e muri. Sega ni dua vei keda e sega ni gadreva na Kalou. Da gadreva kece na Turaga.